Kembali lagi dengan acara saya di Triple C, Curcol Cengir. Sekarang ini acara saya, kameramen semuanya ada di tangan saya semua. Sekarang saya punya bintang tamu murahan dari Riu Channel. Udah, kagak usah banyak bacot, kita panggil saja. Inilah dia, Jalu, si ganteng sok kalem. Silakan masuk, Bang. Duduk, Bang. Gimana sehat, Bang? Alhamdulillah sehat. Gimana, Bang? Rio Channel sekarang ada perkembangan? Ya, kalau masalah perkembangan sih banyak lah perkembangannya, alhamdulillah. Aduh ya, Bang, saya haus. Sorry ya, Bang, cuma ada satu. Kalau pengen beli aja di warung sebelah. Enak amat ini. Iya dong. Terus gimana itu? Ada lowongan apa enggak? Ada lowongan, ada. Jadi apa? Jaga dapur, Bu. Nemen banget. Sekarang udahlah, kagak usah banyak bacot kesana kesini. Saya banyak pertanyaan buat abang dari tetangga-tetangga sebelah yang pada itu nyinyir-nyinyir. Aduh, saya lupa ini gimana bukanya. Tuh, kembali terus. Lu apa belum minjem apa gimana sih? Dapat minjem. Pantesan. Nah, oke, siap. Saya kemarin baca artikel. Katanya Bang Jalu mirip Duta. Gimana rasanya Bang Jalu dimiripin sama duta-duta gitu? Duta apa ini? Pokoknya mah duta aja, jangan disebutin. Duta apa dulu? Duta besar apa duta? Ya Bang Jalu terserah mau masuknya ke duta besar ke, duta kecil, dusta jadi nanti. Nih, ya kalau kita sih biasa aja sih. Biasa aja. Tanggapannya, ya kalau orang lain menilai apa? Apa? Apa sih ya? Kalau orang menilai saya katanya kata kayak duta ya begitu. Lah. Gak apa-apa. Sekarang saya punya bintang tamu satu lagi yang lumayan mahal sih. Kita tampilin ya. Kita tampilkan. Inilah dia, Malika. Tepuk tangan dong Bang Jalu. Ya kan, Malika. Hey. Ya kan, gitu. Selamat malam. Malam, malam. Gimana, sehat? Sehat, corona. Ya, sehat. Saya nanya. Iya, saya sehat. Tadi kan udah dijawab sehat. Malu Bang, telinga saya kagak ke bawah. Apa ya? Nih, colok dulu pakai linggis. Nah, tadi saya udah nanya banyak ke abang. Ngomong-ngomong bintang kamu pada air nih. Kalau Malika haus, beli aja di warung sebelah. Ya. Temen. Temen banget ya. Udah kagak usah banyak ngomong-ngomong, saya langsung aja ya ke pertanyaan saya buat Malika. Nama asli pemeran Malika itu apa? Ika Solihati. Ika Solihati. Kok bisa jadi nama Malika? Ya mungkin karena manis kali ya, makanya dibilangnya. Oh, jadi kayak hitam-hitam gimana gitu ya? Hitam. Jujur banget. Maaf, maaf. Saya suka kayak gini, ceplos-ceplos. Maaf ya. Iya. Gak apa-apa, yang hitam-hitam itu kan manis. Terus itu yang ciri khas Malika apa yang bicaranya itu? Boleh dicontohin? Lah, goningan. Lah, goningan katanya Parmisa, goningan. Pemirsa. Maaf, maaf, saya kagak bisa ya. Terus sekarang status Malika apa? Nah, itu dia. Apa? Janda. Janda, kameramen boleh dong WA-nya. Boleh, nanti tinggal japri aja ya. Japri. Saya jadi grogol, grogi. Maksudnya maaf ya. Grogol mah Jakarta ya, Bang. Apa. Itu di Rio Channel digaji berapa duit? Lah, boro-boro. Kagak digaji? Kagak. Nemen banget. Ya, kita mau main. Parah banget, kagak digaji sama sekali. Kagak. Lah, terus kalau di situ saya jadi hotspotnya, hotspot. Handphone kali. Apa sih namanya? Oh, Kayak iya. gitu, kayak abang gini. Oh, saya Ya. agak juga. Saya kan ini saya yang punya acara ini, acara saya. Udah berarti sama-sama gak digaji ya. Iya, gitu. Lebih pede rambut panjang apa rambut pendek? Rambut. Maaf, bukan sama Jalu, sama Malika. Iya. Kalau Malika, Nih, saya nanya serius. Malika tuh senangnya segini biasa. Malika senangnya dikuncir karena nongkrong kata Malika itu apa ya? Kayak Bisa dibilang mah membawa berkah bisa masuk ke sini. Terus peran kalian di Riu Channel itu apa? Ya peran. Malika dulu yang saya tanya. Kalau Gimana sih bang? Gua kan kembali ditanya, mau ditanya. Satu-satu maaf, satu-satu ya. Satu-satu. Gua pulang juga nih ya. Jangan baperan kayak gitulah. Satu-satu. Jangan. Lagian gua kagak diajakin. Ya, ampun. Kagak. Sini. Ajakin gua tuh. Iya. Baperan banget. Sabar Bang Jalunya. Lagian Ya, udah malam silakan. nih. Ya udah yuk Bang Jalu. Ini siapa nih? Kasihan Bang Jalu, takut pulang. Dia apa gue? Bang Jalu. jadinya? Oh, Bang Jalu ya udah. Silakan. Apa tadi pertanyaannya? Tuh kan, gimana sih? Iya. Tadi pengen Iya. jawab. Iya. Peran Apa? kalian di Rio Channel itu apa sih? Gimana? Yo. Jalu. Oh. Peran Kenapa jadi kalian, begini sih? Peran. peran kalian di Rio Channel itu sebagai apa sih? Peran. Sebagai apa? Bingung gue. Aduh. Maaf Udah, ya, ini aja nih dulu nih, ini aja dulu. Tadi pengen ngejawab saya sekarang sama Malika. Gue bingung jawabnya. Silakan Malika. Kalau peran Tunggal. Malika di Rio Channel itu, Ya, Malika itu serbaguna. serbagunanya dari segi Ya, Malika bisa berperan sebagai big boss. Iya. Terus Malika bisa berperan sebagai mbok jamu. Dan Malika pun bisa berperan sebagai itu loh yang lagi booming, pelakor. Pokoknya apa aja deh. Tuh kameramen yang punya istri, awas hati-hati ya. Pelakor. Silakan Bang Jalu. Ya hampir sama lah, tapi ada bedanya. Bedanya masa Bang Jalu jadi pelakor? Enggak, maksudnya bukan. Gimana? Pantesan itu rambut dipanjangin. Enggak, maksudnya bukan gitu. Jadi ya Berarti- kerjaan kayak laki-laki. Saingan Malika, Bang Jalu dong pelakor. Serba bisa ya, kayak tukang servis AC. Bisa. Bisa. Peran di Rio Channel itu apa? Apa ya? Bang Jalu slow. Kita kan udah biasa masuk kamera, jadi Iya. Jangan usah. grogol kayak grogi kayak gitulah. Enggak, pertanyaannya ini enggak bingung jawabnya. Iya dari tadi. Mentok apa-apa ini? Setiap saya kasih pertanyaan, bingung-bingung kagak ditanya, ngambek. Mungkin Bang Jalu itu udah kebiasaan di kamera. Kalau itu tuh ngerasanya jadi gimana ya? Kayak demam panggung gitu deh intinya mah. Ya gini. Ya paling ya di Real Channel ya paling jadi preman bisa. Terus ya Masa preman kagak? Kalau saya yang dipalak sama Bang Jalu nggak bakalan takut saya, pasti ketawa saya. Alasannya kenapa itu? Lah, orang kagak serius ntar malaknya sambil seri-seri. Ya jadi preman, nah, Ya. itulah jadi preman terus apa lagi ya? Ya mungkin itu aja kali ya. Udah lah, gak usah banyak-banyak ah. Pusing gua. Udah lanjut aja yang lain. Ngomong-ngomong, air minum saya udah habis. Waktu sudah malam. Terus ini bintang tamu kagak ada yang mau nanya saya. Lah, Ini kan acaranya Abang. gimana sih? Masa kita yang nanya? Iya, nggak jelas sih. Nah, terserah saya, acara-acara saya mau gimana pun. Gak Saya yang bayar ini apa bintang tamu. Kan ini acara talk show. Ya udah. Pertanyaan Udah. bonus, Ayo udah. pertanyaan terakhir. Buat Bang Jalu. Mau nggak jadi kayak saya? Ya boleh. Jadi host saya di sini. Iya, Yaudah, tukeran. Lewat mana nih? Ya udah, aku lewat sini. Ada host. Bang, kayak gini sih jelek banget. Ah. Saya belum gaji, Bang. Pertanyaan buat Lalu ya, bentar ya. Bentar dulu. Terakhir saya kan belum, tadi baru nanya ke Abang. Sekarang saya nanya ke Malika. Ya. Terus selesai acara ini Malika mau kemana? Nggak ada, Bang. Mau kemana? Pulang. Yaudah yuk pulang bareng. Ya, dahan garing kayak anjing. Apaan ini ya?